saya Tia dari Sukabumi. Saya punya keluhan alergi pada udara dingin. Setiap kali jika kedinginan, saya selalu bersin-bersin. Dan setelahnya pasti kena pilek. Lalu saya mencari informasi di internet dan memesan Gurah Natural Fit dari iklan yang saya temukan di salah satu website. Alhamdulillah, setelah minum Gurah Natural Fit, sekarang gejala alergi terhadap udara dingin sudah tidak kambuh lagi. Terima kasih Gurah Natural Fit.